Үтүө күннэн эфиргэ Саха сирэ информационный биэри күнүскү таһартын көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин бүгүҥҥү биэригэ. Бөдөҥ учуонай уонна судаарыстыбаннай үлэһит Василий Филиппов өйдөбүнньүгүн арыйдылар. Бүлүүлэр дойду үрдүнэн ыытыллар үтүө санаа аахсыытыгар көхтөөхтүк кыттан Курскай обласка көмөлөһөллөр. Манчаары ньууларын көрсө Таатта улууһун киинин кэрэ бэлиэ сирдэрин 5000 сибэкки киэргэтиэҕэ. Бүтэһик суукка иһигэр өрөспүүбүлүкэҕэ үс ойуур, биир ландшафтнай баһаар Нам, Ньурба, Өлүөхүмэ оройуоннарыгар бэлиэтэммит. Бэс ыйын 11 күнээҕи туругунан республикаҕа биэс ойуур, биир ландшафтнай баһаар күөдьүйэр. Бу сааскыттан уоту кытары охсуһааччылар 313 ойуур баһаарын боҕустулар, санатар буоллахха, бэс ыйын биэс күнүттэн Саха сиригэр ураты баһаартан эрэтэр эрэсиим киирэн турар. Бөдөҥ учуонай судаарыстыбаннай үлэһит Василий Филиппов саҥа научнай чинчийиилэргэ сирдьитинэн хаалыаҕа уонна дьиҥнээх патриот буолар. Василий Филиппов өйдөбүнньүгүн арыйар бэлиэ түгэҥҥэ Ил Дархан итинник тоһоҕолоон эттэ. Бөдөҥ учуонай наука академиятын бастакы президенэ уонна өр сылларга Саха судаарыстыбаннай университетын ректорынан үлэлээбитэ. Василий Филиппов научнай араҥаны түмэр, ситимниир суол түстээбитэ, элбэх эдэр киһини наукаҕа сыһыарбыта. Аан дойду таһымнаах чинчийэр киин тэриллибитэ, хоту сиргэ тутуллар тимир конструкциялары оҥоруу оскуолата үөскээбитэ. Василий Филипповка анаммыт өйдөбүнньүгү скульптор Николай Чучасов оҥордо. Саха сирин республикатын академиятын бастакы президенэ буоларын быһыытынан кини бу наука биир тирэх республика тирэҕирэр тэрилтэтин олохтообут киһи буолар. Ол иһин буолла бу биһи региональнай академиялаахпытын улаханнык киэн туттабыт. Бу академиябыт буоллаана бэйэтин суруга сыала диэн научнай сообществоны түмэр уонна региональнай улахан проблемаларга онно салайан онно үлэлэтэр кыахтаах манна биһи билигин академия үлэлии турар. Саха иһигэр уопсастыбаннай транспорт парката бүтэһик сыллар иһигэр биллэ саҥардылынна. Ол курдук итинчи сүүрбэкки сүүрбэ түөрт сыллар иһигэр 124 саҥа улахан орто кылаастаах куорат иһигэр таһыгар сүүрэр уонна муниципальнай айаннары оҥорууга автобус ылынна. Автобустары чэпчэтиилээх лизинг web.rf программа иитинэн онтон 53 автобуһу Республика оройуоннарыгар анал хааһына кредитин федеральнай программатынан ыллылар уонна оройуоннарга ыыттылар. Бүлүүлэр Курскай уобаласка көмөлөһөллөр, ол курдук уобалас эмсэҕэлээбит олохтоохторугар, байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар бүтүн дойду үрдүнэн ыытыллар үтүө санаа аахсыйатыгар көхтөөхтүк кытыннылар. Бэс ыйын биэс күнүттэн байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар көмөнү оҥорор улуустааҕы пуун олохтоохтортон гуманитарнай көмөнү тутта. Бу тустаах көмө Курскай уобалас эмсэҕэлээбит олохтоохторугар ананар. Онуоха бүлүүлэр бу дойду үрдүнэн ыытыллар үтүө санаа аахсыйатыгар көхтөөхтүк кытыннылар. Курскай уобаласка көмө оҥорор бүттүүн Россия үрдүнэн Биир ньыгыл партия линиятынан ыытыллар акцияҕа Бүлүү улууһа эмиэ кытта сылдьыбыт. Тэрилтэлэр, олохтоохтор бары дьахтар көхтөөхтүк кытта сылдьаллар. Ол курдук 500-тэн тахха тыһыынча суумалаах малы бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ туттубут. Утары туттуллар малы, үөрэх тээбириннэрин, таҥас-сап аҕалан биэртэлээтилэр. Ону да бу биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ дылы бу хомуйа олоробут. Дьоннор туох да көхтөөхтүк кытта сылдьаллар. Ону биһиги бу күннэргэ бу ыытабыт. Анал байыаннай дьайыы саҕаланыаҕыттан оройуон олохтоохторо, уопсастыбаннай түмсүүлэр, байыастарга итиэннэ кинилэр дьиэ кэргэттэригэр араас өрүттээх көмөнү оҥорон кэллилэр. Билиҥҥи бириэмэҕэ 12 буолан үлэлии сылдьабыт. Оттон бу оҕолорбут барахсаттар ынта бараннар үчүгэйдик сырыттыннар диэммит ичигэс таҥастары, чараас таҥастары уонна туттар тэриллэри барытын манна кэллэхтэринэ биэрэн ыыталыыбыт. Уонна оттон биһиги манна Бары бииргэ биир сүбэннэн аманан үлэлиибит. Кыайыы 80 сылыгар диэн аналлаах 80 посылканы ыыппыппыт. Ол посылкабытын бу соторутааҕыта оҕолорбут туппуттара дьэ, онон ону истэммит биһиги наһаа үөрдүбүт. Бүлүү улууһа эһигинниин бииргэ диэн көмөнү оҥорор пуун волонтердара күн бүгүн сэттэ хайысханан үлэни ыыталлар. Биир дойдулаахтара этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэригэр күүстэрин-кыахтарын ууран үһүс сылларын тохтоло суох үлэлииллэр. Түмсүүгэ кэлбит сыалым диэн оттон мин туох Оҕолорго тугу эмэ илии сылааһын, сүрэх баҕатынан кэлэн үлэлээн тугу эмэ оҥорон бу оҕолорго кылааппын киллэрэн биэрдэрбин диэн кэлбитим. 41 сыллаахха аҕабын сүтэрбит киһибин сэриигэ. Ол туһуттан кэлэммин мин бу добровольно олох сылдьабын. Екатерина Герасимова кытта биһиги саастаах дьоннорбут аҕаһыммытыттан таххыбыт. Мин аҕабын биэспэр сылдьабын, Катерина аҕабын иккитигэр сылдьар. Ону ол диэбэккэ оттон бу төһө барбытынан, кыахпытынан көмөлөһөбүт. Ити курдук улуустааҕы көмөнү оҥорор пуун волонтердара илиилэрин сылааһынан ис сүрэхтэриттэн тикпит байыаннай көстүүмнэрэ, онтон да атын тустаах гуманитарнай көмө тиһигин быспакка бара турар. Онтон Бүлүү дьоно-сэргэтэ көмөнү оҥорор пуун үлэтигэр күннэтэ кэлэн үтүө дьыалаҕа кыттыһар. Александра Хабытчарова, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Саха сиригэр сыл саҕаланыаҕыттан түөрт тыһыынчаттан тахса оҕо төрөөтө. Саха сирэ оҕо төрөөһүнүн ахсаанынан Уһук Илиҥҥэ лидер, Арассыыйаҕа уон иһигэр киирсэр. Сыл саҕаланыаҕыттан өрөспүүбүлүкэҕэ 4123 оҕо төрөөтө, 2019 сыллаахтан оҕолоох дьиэ кэргэттэри өйүүр миэрэлэр көрүллэн, үп сэттэ төгүл улаатта. 2024 сылга бу суума 29 миллиард солкуобайга тэҥнэстэ. Бу сылларга элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ахсаана сэттэ аҥаар тыһыынчанан элбээтэ. Билигин 34 тыһыынча, улахан дьиэ кэргэҥҥэ 118 тыһыынча оҕо иитиллэр. Саҥа төрөөбүт оҕо төрдөн бырыһыаны үһүс эбэтэр онтон кэлэр оҕо буолар. Далыр оскуолата 1913 сыллаах хараллыбыта, сибилигин үлэлии турар эбийиэк 2007 сыллааҕы тутуу буолар. 2023 сыллаахха өрөмүөҥҥэ сайаапка биэрэннэр быйыл «Модернизация школьных систем образования» диэн федеральнай программанан хапытаалынай өрөмүөн буола турар. Интернакка олорор оҕолордуун холбоон 91 үөрэнээччилээх, 27 педагогтаах Далыр оскуолата аны күһүн тупсаҕай, аныгылыы көрүҥнэнэн үөрэх дьылын көрсөргө бэлэмнэнэр. Оттон бу саҥа дьыл кэннэ уже биһиги заявкабыт көрүллэн, ремонт барара уже биллэн, оҕолор үөрүүлэрэ үрдээх, аны күһүн саҥа оскуолаҕа киирэр кудуоттан бары көхтөөх баатык үлэлээтибит, оскуолабыт сээкэйин тастыбыт, онон оҕолор дьэ наһаа үчүгэй олохтуохтаах дьаллар, настырыанньалаах дьаллар үлэһиттиин, оҕолордуун бары. Бүлүүттэн Ремстрой хааччахтаммыт эбээһинэстээх тэрилтэ аукциоҥҥа кыайан үлэни тэтимнээхтик барытын кэмигэр ыыта сылдьаллар. Оскуола муостата, истиэнэ ис-тас бүрүөһүнэ, сорох сиринэн сарайа, остолобуойа, куукуньата саҥардыллыахтаах. Далыр орто оскуолата модернизация школьных систем образования диэн программа кыттан бу быйыл 4,2 миллиоҥҥа капитальный ремонт буола турар. Аты бүгүҥҥү туругунан биэс киһи үлэлии сылдьар. Онтон хасыҥҥаттан үс киһи эбиллиэхтээх. Онтон электриктэр кэлиэхтээхтэр. Эмиэ биэс киһи. Уопсайа бу ый бүтүүтэ 13 киһи үлэлиир былааннанар графигынан. Материалбыт биоһун бырыһыан кэлэн турар. Өссө эбии билигин линолеуммут кэлиэхтээх, хорох материаллара кэлиэхтээхтэр. Бу хассын өйүүн икки ППР кэлиэхтээх. Хантыраагы кулун тутар 31 күнүгэр баттаспыттара. Өрөмүөнү толору бүтэрэн, атырдьах ыйын 15 күнүгэр туттарыахтаахтар. Кырдьаҕас оскуола 112 сааһыгар саҥа тыыннаныа. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Нам үөрэнээччилэригэр 17 оҕо сайыҥҥы лааҕыр үлэлиэ. Ол иһигэр 10 күнүскү, сэттэ хонуктаах. Ону тэҥэ үлэ тэрилтэлэр бэйэлэрин ситэринэн оҕо былаһааккаларын тэрийиэхтэрэ. Үлэ уонна дьарыктаах буолуу киинин өҥө сервисный отрядтар баар буолуохтара. Бу күннэргэ улуустааҕы үөрэх управлениетын, ис дьыала органнарын уонна баһаарынай улууспа үлэһиттэрэ лааҕырдар бэлэмнэрин бэрэбиэркэлээтилэр. Улууска түөрт тыһыынчаттан тахса үөрэнээччи баарыттан быйыл аҕыһын бырыһыан оҕо сайыҥҥы сынньалаҥнарын туһалаахтык атаарыхтара. 2017 сылтан бу лааҕырдары поддержкалаан Министерство образования оттон манна управление образования поддержкалаан манна биһиэхэ икки саҥа корпус тутуллубута. Оннуттан билин эмиэ проекка граҥҥа киирсэ сылдьабыт. Эмиэ икки корпус тутуутугар, биһини миэстэлээх корпус тутуутугар. Биһиги лааҕырынан эрэ хааччыллыбакка, эти малозатратные формы ылсан үлэлиибит. Лааҕыртан ураты холобура управление культуры дворовые площадки тэрийэр, управление спорта эмиэ спорт площадкаларын тэрийэн үлэлэтэр июнь, июль, август ыйдарга. Управление сельского хозяйства оҕо оҕону сайыннарар киин центр занятости оҕолору үлэлэтэр уонна да атын. Саха иһигэр оҕуһуон биир социальнай тэрилтэ баар, ол иһигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи кэлим хааччыы киинин үлэтэ араас хайысхалаах. Ону журналистарга билиһиннэрдилэр. Ылбаҕай ырыаны дьиэрэтэр аҕам саастаахтар сотору кэнсиэрдээн үөрдүөхтэрэ. Социальнай өттүнэн кэлим хааччыйыы эрчим киинигэр эбээлэр, эһээлэр кэлэн биллэ сэргэхсийэллэр. Эмчиттэргэ көрдөрөллөр, эти-хааны бөҕөргөтөөрү хамсаналлар. Массажка уонна өйгө-мэйигэ туһалаах нейробика дьарыгар сылдьаллар. Икки нэдиэлэ биллибэккэ ааһар. Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан үһүс көлүөнэ оскуолатыттан бэһиэ буолан кэлэ сылдьабыт. Хаастаах дьоҥҥо наһаа туһалаах дьарыктар эбиттэр диэтибит. Хаҥа биһи билсэбит итирдик дьарыктар баалларын. Ол иһин буоллаҕына, дьэ мантан таххан бараммыт биһиги бэйэбит саастаах дьоннорбутун итирдик эмиэ дьарыктыахпыт диэммит дьэ туохтуу үөрэхэн сылдьабыт. Республикатааҕы кэлим социальнай хааччыйыы киинигэр өссө кыайан хамсаммат турбат дьону хайдах сөпкө көрөргө, бүөбэйдииргэ, этэргэ дылы аһатарга, сууйарга үөрэтэллэр. Ону таһынан өй-санаа өттүнэн бытаан сайдыылаах дьоҥҥо, ыччакка көмөлөһөллөр. Бэйэлэрин сатаан көрүнэр уонна уопсай олоҕу кытта тэҥҥэ үктэһэр үөрүйэхтэри иҥэрэллэр. Интернат дьиэҕэ кырдьаҕас кыаммат дьону икки корпуска көрөллөр-истэллэр. Билигин 300 киһи олорор. Ол иһигэр тоҕус тыыл бэтэрээнэ баар. Саамай эдэрдэрэ сүүрбэлээх, ытыктыыр, убаастыыр аҕа киһилэрэ 102 сааһын туолбут. Интернат дьиэҕэ чуҥкуйбаттар, саахыматтыыллар, бильярд оонньууллар, ааҕаллар, баайаллар уонна иистэнэллэр. Кыбытык тигии лоскутнай шутьоннаан игин дьарыгырабыт быыспытыгар диэххэ уонна дьоннор олохтоохтор таҥастарын тигэбит ким тугу заказтыырынан ремоннуубут даҕаны холобура перекрой да оҥоруохпутун сөп. Кыаммат дьоҥҥо уонна төгүрүк тулаайах хаалбыт оҕолорго көмөлөһүү амарах санаа дьиҥ-чахчы туоһута. Бу кииҥҥэ кэлиҥҥи биэс сылга 430 оҕо киирбититтэн 369-ун иитэ ылбыттар. Ол аата тулаайах оҕолор 85 бырыһыаннара дьиэҕэ-уокка ийэ-аҕа тапталыгар бигэнэллэр. Социальнай өттүнэн көмө-тирэх буолуу итинник уҕараабат. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Манчаары ньууларын көрсө Таатта улууһун киинин кэрэ бэлиэ сирдэригэр сибэккилэри олордуу саҕаланна. Нэһилиэк дьаһалтатын кытта сөбүлэҥ түһэрсэн, үлэни эдэр натуралистар станциялара сүрүннүүр. Кулун тутар ыйтан сибэкки араскыларын тартаран, барыта 5000 сибэккини сквердэргэ, пааркаҕа олордуохтара. Станция үлэһиттэрэ өссө 2010 сыллаахха Чурапчыга буолбут Манчаары оонньууларыгар анаан 100 000 сибэккини олордубут үөрүйэхтээх буолан уонна үүннэрэр, көрөр-истэр кыһыҥҥы теплица туттан улахан харгыстары көрсүбэтлэр. Быйыл сайын 50 сибэкки Ытык Күөлү киэргэтиэҕэ. Барыта алта сквер бар. Оннотон самый өлгөм бу Кыайыы болуоссатыгар баар буолуоҕа. Уонна паркаҕа элбэх көрүллэн турар. Оннотон былырыыҥҥыттан аҕаламмыт бэлэмнэнии үлэ ыыппыт бу олордор иһиттэрбитин иинбээбит дизайнааммыт бу маннык көһөрүллэ сылдьар иһиттэргэ диэммит оҥорон турабыт. Онон ото бу үдээн манан киэн туттабыт. Кулаковскай скверигэр эмиэ барыта хаҥа оҥоһулунна. Ол иһин эмиэ онно эбии араас иһиттэри оҥороммут дьэ. Улууска уонна дизайн код диэн киллэрбиттэрэ. Ол ону тутуһа сатааммыт дьэ өҥүн, дьүһүнүн, дьэ туруоруутун барытын ол нөҥүө ыытыахтаахпыт диэн үлэлэһэ сылдьабыт. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.